¿Saben lo que pasa? Que yo con este cuerpito no le impongo respeto a nadie. Por suerte tengo a mi amigo Mateo que mide 2 metros y me defiende. El otro día estábamos en el boliche, pasó un tipo, ¡pum! Me empujó, me recalenté. Le digo, ¿qué te pasa, boludo? ¿Querés que mi amigo te cague a trompada? Miro para atrás y no estaba mi amigo. Me dice, ahora te voy a cagar a trompadas. ¡No! Mateo venía a defenderme, un tipo me quiere matar. ¿Y qué dice él? Pero el problema es con tu amigo, no con vos. No, ahora el problema lo tenés conmigo. ¡Pum! Se agarraron las piñas, no sé qué. Y yo tipo, dale, Mateo, cagalo a trompada. Hacelo,